Dernier jour de vendange dans ce petit vignoble de Virginie. En à peine 40 ans, plus de 200 exploitations viticoles ont vu le jour au pied des Appalaches. Ça, c'est des raisins qui se sont développés plus tard dans la saison, donc ça reste très acide, c'est pas mûr, on veut pas ces raisins. Une explosion qui doit beaucoup à un petit groupe de vignerons français tombés amoureux de la région. On fait une saison, bien sûr il y a des choses qui choquent par rapport au climat, par rapport à ce qui se passe ici, mais on se plaît à Charlottesville et regardez autour de vous, c'est super, donc on reste. Ces mêmes collines avaient séduit le troisième président américain Thomas Jefferson, il y a 200 ans. Dans son domaine de Monticello, ce passionné de vin français avait tenté de planter des cépages européens. C'était assez dur pour lui de faire pousser du raisin. On est sur un climat qui est assez difficile. On a beaucoup de pluie, on a beaucoup d'humidité ambiante. Cabernet Franc, Malbec, Petit Verdot ou Viognier, fidèle aux traditions, le cépage de Mathieu Finot est bien français. Je fais du vin virginien avec ma culture française. C'est-à-dire que j'ai un goût français. Ça c'est indéniable. J'ai une sensibilité française. Mais je fais du vin virginien. Comme Mathieu, ils sont 7 vignerons français à apporter leur French touch au vin de Virginie. Le secteur est en pleine expansion. Pour la première fois cette année, les Américains ont consommé plus de vin que les Français, avec près de 30 millions d'hectolitres. La tendance est aujourd'hui au consommé local, une façon peut-être de contrer l'hégémonie des fast-foods dans le pays. On arrive vraiment maintenant à trouver énormément de produits qui sont complètement locaux. Donc beaucoup ont une influence française, parce que si on parle de fromage, il y a une influence française. Si on parle des vins, parce que je travaille ici, il y a une influence française. Une influence française qui n'est pas prête de s'arrêter. Loin des chartes AOC à respecter en France, il pourrait bien être de plus en plus nombreux à vouloir goûter au rêve américain.